Bade ya pha he dekho. Tini bolong kirijaknai chwng nugwi. Naila chwrai. Ukuluk da bwla naila. Sinalma, dele dele ang ti school thang thango bini bwsaino cover khaio bo. Tongare. No, oro mare mara khoroknwi khoroknwi thang thango bini bwsaino cover khaio. Muya phanya thanglaijak guys tini. Tei mano. Hello guys, chwng muya phanya thango bolongo muya kotor kotor man tubunai tini. Ang khai tini hi omo bai si tong sinai iko bo bai chwng muya phaya chwng kunu si kotor tong lai. Bawno tini bolongo mui sinam khe phinai. Kaham kok se hai da guys. Nang ya chu tini bolong sono nugwi kirijaknai. Waisuma noi. Noi jon. Noi jon kha, noi jon tini bolongo thanai. Nai tongni guys, norok paithak jora tei. Ang le pek pek khaikha. Sema kha muya kong sama kha tini khe kong iman. Men muya phai mannai hinkhe bo video vlog khainai. Iko bo. Normally. Bo si men hinkhe muya kotor kotor mannai. Chwng khai te khaiya ma phiya. Chwng khai maya phiya. Chwng khai khaiya ja. Dukano halaijak. O sang Kailabari korona wng paio. Kailabari oro no wng paio. O jaga light tong bwswk naithok kha mui ko. Adino. Biyang biyang light kwrwi khaiwi light thangrok kaiwi waisman sitra khai tongkha gate aswk naithokno se. Ha? Ang le lengsi tongkha. Pura pura khe muya phaina khe iko thangkha sikango. Iko. Balance thaya ko. Soi, sat, at, noi jon. Chini nok bai pura hachal, muya phaima jaga. Tongthogwi se phai ang. Vlog khaina bagwi se phaio guys, ang norokno kisa phunukna bagwi se. Hai gatas phaiglak amo. Ang pekhaya si, sakani phunuk pekhago. Ang tini bwswk muya phaima kha norokno phunuknai do. Mankha guys. Basini omo khe chini. Yang tola khe wamilik mang. Wamilik kolok kolok rok phaikha poila phuru khe. Oro phai se kisa wandalok mansio hi. Ba, chwngno tini bui manglak hwnmani mankha bwlam tei bwswksa mota moti. O Prabhu, o Ishwar, Premananda nahare. O nai nai khe bag chagya hai nahar joto kisan jaga si. Lengsuka. Nai nai khe bag chagya chagya hai, hai phano nini le hakotwi mang bisi kwbang o wngkha bothoma gwnang jat. Tan tan tho. Dol kaklaijak mang si chwng tabuk. Chwng maktham khe ek jaga, tarpore tak tei maknwi sokbaikha, tei maktham tongkhu, aborok sokbaiya kho. Sab sab char jon. Hwnkhe amsa simi se bwlasa. O, tei char jon. Tai char jon kwmajak. Dui jon tabuk lama o, tabuk chwng lama kwsanai. Lama kwsawi kisa mono bail khaiwi bag ma danai, ma khungnai, o je wngkorokno khugwi twlangnai. Oborokno khugya ta. Chini hai phano bahan kwrwi chini khe kwlwi mang man phaikha. Chongna se rwngya hwnkhe chwngle. Chongna se rwngkha nini baksa mankha mo chwngbo. Chwngle iko kwlwi mang se man phai hwnkhe. Pa. Bo phai nungkha bwle tini. Muya iko. Nwng ta se bono keng keng tongo. Ang bo kutri mutri mang si. Roham bi man bo motwi mang mang khana. Bole motwi mang nai bo motwi kolor rok phaiya. Bo bag kotor rok tubujak. Mam khana bo. Phating ni kakha tani omo muya. Bo kolok kolok bo khe. Ha? Kisa se. Kisa no. Chakhwi sana ta kolok wa milik rok. Tei tam tam sa bono. Twi ni hasikang bo nung di. Botol ni hasikang nung di. Botol ni tang tam khana di, guys. Hala botol. Muya rok haino phaimani. O yang tola o khai dadi o wngkho. Kisa bara bara. Norok phatwi siniya khuna. Omono phatwi chari ni. Mo phatwi ya. Boro phatwi sa mo. Siplai. Phatwi ko bo. Bangla pan hin saki pan. Mo bolong phatwi se bo. Phatwi se. O botol khulok ya swkang ha swkang maya diba. Kuchuk khai rwkhlai di. Ani muya kaisa favorite omo simi no. Chini khe mo simi no. Kisa kotor. Gobo. Nung nung man. Jotono muya holaijak. Lama hima seleng ma khe. Sinok bai salo onek. Ting ting. Aje. Ukuluk. Hello guys. Tak hwnkhe chwng nogo thangnani bagwi gari naising tongo. Tei kho muya. Gari naising phuru khe jibon tei phailiya kho. Ta pha phaiglak nai tongdi. 11:30 bai. Chwng miya muya phaimani. Phatingni twlangkha phatingni. 11:30 baje koita train phaikha mo? 12ta da phaikha mo? 1ta bai tongnai. 2ta, 3ta bajio. Phatik ta mankha muya, miya horo phatisa chakha, chwng phatingni twlangkha. Kosto khai thangma twi. Yak rok waisano bothrai wng thangma khe omo twi yasi besor besor rok bomtok nangmani. Wahan horo thuma se sijai thanga. Bomtok ma tongmani. Oro rok. Yasko rok bo nathok rang sukha.